Bonjour les étudiants. Donc le premier cours qui va étudier c'est le cours de la chimie pour les L1 et SMV. حنبدا le thermochimie كيما قلت لكم في الفيديو اللي فات. Bon, واش نعرف le thermochimie. Le thermochimie pardon, c'est les échanges d'énergie d'une transformation chimique. Donc, il y a un état initial et un état final. C'est quoi ça? L'état initial, c'est une T1, PVA. État final, c'est une T2, P2, V2. D'accord? عندك une remarque, tu remarques, كيفاش تعرفيها؟ عندك une transformation de plusieurs types. D'accord? Le premier type, si عندك une température qui est constante, avec transformation تعيطيله un isotherme. إذا كان عندك le pression, le P qui est constante, on va appeler une transformation isobare. إذا كان عندك un volume qui est constante, il va appeler une transformation isochore. Donc, تقولي لي انا كيفاش شنو نسحق فيهم نحفظهم. دونك لا شيمي ماش حاطها هاك ان كيستيون. دونك لا شيمي تاعك ماش حاطها لك. دونك على بالي حتقولي لي تيرموشيمي. هاد التيرموشيمي كيفاش انا حنحفظ لك لو تي، تقولي لي ايزوتيرم، لو بي، ايزوبار اكسيتيرا. دونك هذا الشيمي تاعك ماش حاطك كان كيستيون يعني ريبونس كيما لا هيستولوجي ولا بي ا بي في كان كيستيون ديريكت تجاوبي تحته. نو، هذا واش يقول لك؟ دان اكزرسيس يقول لك فاليزي ان سوليوشن دان تمبيراتور او بيان نقول لك فاليزي ان سوليوشن تكون ايزوتيرم تعرفي بلي تي لا كونستانت. يقول لك ايزوبار تعرفي بلي بي لا كونستانت. داكوغ، هذه باش تعرفي بها. لا دوزيام عندك لا ليكواسيون دي غاز بارفي، هادوما اللي قريناهم في الباك نعرفوهم. داكوغ، عندك بي في qui est égal à RT, le P la pression en atmosphère, le V le volume en litres, le N هي de nombre de moles, le R هي يمدها لك. داكوغ، ماشي يمدها لك، نقول لك كيفاش تلقايها. لو تي تلقايها ان كالفن. كيفاش تحسبي ان كالفن؟ هي لا سيلسيوس بلس 273. داكوغ، دونك عندك لو ار. لو ار فيه عندك 3 قيم هكا. عندك 8,31 en جول، عندك 0,082 en atmosphère، عندك 2 une calorie. كيفاش تعرفي كي حتخدمي؟ اذا كنت حتحسبي ان انرجي delta U ou bien delta H ou bien une Q, هذه c'est une énergie. Et va utiliser le R en joule ou en kilojoule. هذه l'unité d'énergie. Atmosphère نعرفوها هي unité de pression. Donc كي تروح تحسبي le P تستعملي هذه القيمة. Par exemple PV est égal à nRT، نحسب le P qui est égal à nRT sur V. ال R هنا نديها هذه باسكو حنحسب la pression. D'accord? Très bien. D'accord. On va passer la définition. On va passer sur la définition. عندك la pression. C'est quoi la pression? La pression, c'est l'intersection entre les molécules des gaz et la paroi de cette molécule. هذه la définition تحفظيها باسكو كيما حنا في الاس 1 مثل كان بياج تقولي يا définition ما طيحناش في الشيمي. مي نو، في الشيمي قاعد يقولك عطيني définition تاع هاد لو. داكوغ، لازم تعرفيها. ان تي ريزومي صغير تحفظيه. La température, c'est la degré de l'agitation moléculaire. هي بالكلفن تلقايها اون كالفن. وشنو هي كيفاش تعرفي بها اون كالفن ولا كيفاش ديريها اون كالفن؟ ديري لا سيلسيوس تاعك plus 273 pardon. Par exemple, il va donner une température 25 Celsius. هذه 25 تزيدي لها 273 تلقايها وشحال. هذه تلقايها هي بالكلفن. Très bien. Après نروح نشوف la première loi de la thermochimie. C'est quoi la première loi de la thermochimie? هو la conservation énergie. La conservation de l'énergie. Donc l'énergie تاعك ne peut pas le schéma suivant. Elle ne peut que l'état initial et l'état final. واش تعني؟ تعني هي مستقلة، ما تأثرش بالشمان تاعها، تأثر غير بالإيتا initial et l'état final. C'est quoi l'état initial? L'état initial qu'on a P1, V1, final et P2, V2. Très bien. Donc l'échange d'énergie, l'énergie تاعك se fait sous forme de chaleur Q et de travail W. Donc l'énergie تاعك il va noter delta U. Le loi تاعها هي le Q plus le W pardon.
Le W هو le travail. Le Q هذا هو la chaleur تاعك. اش معناها la chaleur؟ هو الحرارة. travail هو العمل. هذا هو الوقت تاعك. donc قالك le delta U هي l'énergie. On va trouver ces formes de chaleur ou bien ces formes. Donc on va trouver énergie sous forme d'un travail, le W, ou sous forme de chaleur. De chaleur tac ou les UAQ. Ou bien les deux en même temps. Même temps. Pardon, أنا بالي كتيبة تاعي راهي شوية رايحة فيها بصح les autres تفهموا دو لي مو nécessaire. D'accord. Après, عندك هاد la transformation عندها 3 types. D'accord. قبل هاد الشيء pardon, il va étudier la système. D'accord. C'est quoi le système? Le système c'est une partie de l'univers. هو partie univers. وش يعني؟ نعطيك ان اكزامبل. عندك لا كويزين هكا، هذه لا كويزين تاعك. هنا عندك داخل فيها بار اكزامبل لا كويزيني وبيان فريجيدان هي بارتي ولا اوبجي من لا كويزين كومبلي. فهمتي؟ صافي هكا السيستم تاعك هو بارتي من الانيفير كامل. très bien.